tana keni king Lunis ning katlung nang Domingo ning pangasubli nang mebie ning Ginu. Mitipun tamu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, iabe tala ring pasalamat kambe da ring karelang pamilya. Lester and Ruby Parungo, para king karelang 23rd wedding anniversary. Mentu Pinesa and family, Priscilla Sampang. Birthday blessings nang Jos Ali Danan, Joyce Charlotte Dale. Special intention dari Mister Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melba Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcila, Diane Jean Soroño, Maria Isabel Kiambao, Mark and Yonila Rica Kaayon, Ner Bansil, Jennifer Paras, Mento Pinesa, kambe ding kayang pamilya, Janet Pantig, Pamela Matias, Celia Gutierrez, Janelle Andrea Paule, Dala Rivera, Annalyn Lerit. Para king malagwang kapaldanan dari John Darrell Binuya, Leonora Dizon, Alice Santiago, Usta Gunlao, Bernadette Banting Lim, Maria Cristina Aromin, Jaja Bansil, Amado, Cynthia Montalban, Among John Toldera, Among Greg Vega, Puring Portugal, Rodel Gomez, Elaine and Minnie Laquindanum, Cynthia Altura and family, Arnold Masubay, Sunny Pagio, Ernesto Miguel, Mario Rivera, Ernesto Miguel, Raul Alejandro, wife and son. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyanu nguna bie, lalung-lalu na di Ariel Malyari, Emilio Lingad, Felisa Custodio, Ernesto Pantig, Conrado Bagang, Wenceslao Paule Senior, Horonata Paule, Wenceslao Paule Junior, Violeta Martin, Gilberto Puno, Reagan Tolentino, Alan Lacanlale, Lourdes Pineda, Elizabeth Pineda, Elizabeth Goso, Noel Aquino, Marbis Gutierrez, Augusto Carlos, Marakita Mendoza, Among Elmer Simbulan, Mamerta Pangan, Marcosa Pangan, Alfredo Masa, Virginia Sita, Renato Sibug, Larry Marquez, Roberto Marquez, Zenaida Pagio Marquez, Fortunato Isip, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. At batang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, ika ing pagmulan na ning bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, Dinaun mu ing bie mu para king kekang kawan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing babie tetagan kekami, ban tanggapan ing kasakitan angga king kamatayan, alang-alang king kekaming kasalpantayanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamangilala keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing kekang sulu ning katutuan, patnubayan na ke sana king dalan nang Kristo. Isakwil da sana ring anggang tutuki keya, ing sablang salang depatan, at ing nanumang salang king ebanghelyu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Esteban, ing taung tutu nang pigkalaman ning Dios king e mu nanung upaya, dinapat yang mala ampong mangaragul a waga busal ding tau. Dapot pikilabanan de ring mapilan. Deti, miembru no ning sinagugang mipamansagan, sinaguga ra ding timawa. Karing Judio a bibilug kaniting sinaguga, ating minibatan karing Cirene at Alejandria. Ila, ampon ding aliwa pang Judiong tubo Sicilia at Asia, migmula yang mikayargu kang Esteban. Dapot ing Espiritu Santo, pigkaluban na ne mang tutung maragul a kabiasnan ni Esteban. Inya, e ra abud labanan ing keyang sasabian. Inya, sitsutan do't biyaranan ning mapilan katau, barang sabian, "Dimdam mi ya ing taung ini, magsalita yang kalapastanganan kang Moises at kalapastanganan king Dios. King anti kaniting paralan, apag-alsa ru, pilubluban ding memalen, ding makatua, at ding eskriba, laban king Esteban. Pintalan de at dikapan i Esteban, at kiladkad de, at inarap king konseho. Migdala yang taung manganyaya keya, sinabi ra, 'Ing taung ini, ala yang patugut magsalita laban king kekatamung banal a templo, at laban king batas nang Moises. Dimdam ming sasabian na king iting Jesus a tubung Nazaret, lasakan ne ing templo at panalilan no ngan ding kaugalian a miras kekatamu ibat pa kang Moises.' Ding sablang makalukluk king konseho, e ra patdan mata i Esteban at ikit da king ing lupa na Lupa ya waring anghel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la retang malinis a pamibibie. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Mipulung la ring mamuntukan, ban misabi-sabi laban kanaku. Makanyan man, pig-aralan ku kekang tuntunan, ing tula ku, ila ring kekang kautusan, ilang kakung babie kausukan. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Ing sablang kakung depatan, keka pigtapat ku ngan at keka pakiramdaman. Kaku ituru mu la ring kakung tuntunan, saupan mu kung kaku lang aintindian ding kekang kautusan at ding dapat mung pagmulalan kakung pibuli-bulayan. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Ing mamili ku, e mu sa paintulutan, king mitmung kalam, kaku ituru mung kekang kautusan. Pinili ke ing dalan ning kapamintuan. Ding tupa ku pakiramdaman da ing siwala ku, ngana ning Ginu, balu ku la at tutukyan da ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pabukasan, ikit ding dakal a taung menatili king kangatba na ning dagat-dagatan, king metung ya mu ing bangkang atyu karin. Balu ra king e ya sinake i Jesus king bangkang seken ding keyang alagad. Nune ring alagad na ila mung meko. Dapot ating mapilan a bangkang menibatan Tiberias, a sinadsad malapit king lugal a nung nu ro pengan ding tinape, kaybat nang mekapasalamat ning Ginu. Inyang ding tau ikit dang ala yu karin i Jesus, ni ring alagad na, sinake la kareting bangka at minta la Capernaum, ban panintunan de i Jesus. Inyang ikit da ne i Jesus king kangatba na ning dagat-dagatan, kitnan de, "Maestro, Maestro, kapilan ka pa dinatang keti?" Mekibat ya, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, panintunan yu ku, e king uli na ning ikit yu ring kakung mala, nune uling mengan kayu at kinabsi karing tinape. E yu panintunan ing masisirang pamangan, nune panintunan yu ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Ibie na iti kekayu ning Anak ning Tau, uling ya ing dininan nang upaya ning Dios Ibpa." Penintun de i Jesus. Nya ngana ning kekatang Ginung Jesus, e na no dinyan tinape, pamangan, e na no pepakanan, bagkus tiruan na la, kasi balu na la. Panintunan yu ku ngana, kasi panintunan ye itang tinape. Kalupa na naman, magkalub ka, mig-volunteer ka, pakan karing kekang kabaryu. Dinumug da ka kanyan. Pisamsaman da ing pamangan at ika, pindakurak da ka. O iti nga manua na, mas buri da itang pamangan kesa keka. Kalupa na naman, atin kang pera. Inyang atin kang pera, kilala ra ka. Inyang ala na kang pera, e ra na ka balu, labas-labasan da na ka mu. O iti nga manua ning Apung Ginu. Buri ra itang pamangan, pero ya, e re buri. So, ngana ning Apung Ginu, magkamali kayu. Aku itang pamangan e masisira. So, ing Apung Ginu, sasabian na ating pamangan a ma-expire. Ating pamangan a kukulapuan, lilipas, mababangnas, babantut, bubuluk, malalaso, masisira. So, ing Apung Ginu, tuturu ne ing sarili na anting pamangan a e masisira. So, lawen ta ing kayang tuturu. Ing tuturu na, ya pin ing kayang sarili. So, adwa ing kayang sarili. As kekatamung tatanggapan anting pamangan, ing kayang katawan, ausan tang communion, ing kayang katawan, Blessed Sacrament, ing kayang katawan king altar. So, ining kayang katawan, e ya mesira. Ding katawan da ring sikat, mayupaya, mabandi, melaso la, mebuluk la. Pero ing katawan na ning Apung Ginu, e ya mesira. Linto ya, ing katawan na, press ya, press, e ya bilasa. Kalupa na ning press a pamangan, gigilyan ya. Ing gule, gilyan me. Ing prutas, pangilyan me. Ing karni, asan, gilyan me. Balu mu press ya, nya gilyan me. Nya ing Apung Ginu, nyang sinubli yang mebie, pepakit no reng kayang gili. E ya press ya, e ya mebangnas, mebantut, mesira. Mabie yang mabie. So, king kekatang kapagmasusyan napun, pepakit na la ring kayang mismung sugat nung makananu yang megili. Yan, anting pamangan. Uling, yan na ing kekatang maging pamangan a mi-serve kekatamu. A kailangan yang magili. Yan. Kakadwa, ing kayang amanu, ambo, Biblia, Mayap a Balita. So, ing kayang amanu ngana, ya ing pamangan a manyaman pa king honey, pulut panilan. Ngana, e ya masira iti. Malasak ngan ing e gana-gana. Masira ngan ing e gana-gana. E ya masira ing amanu na ning Dios. O. So, atin tang pamangan a e masisira. Ing pamangan, potang pengan taya, maging kalupa taya. Nanu keng English ita? You are what you eat. Maging makanyan ka keng pamangan mu. Mahilig ka keng gule, maging kang slim. Pemane me ing paro, ampo pa ing ema, o lunto ing kekang cancer cells. Pane kang mamangan piritu, maburug ka lupa. Inya, you are what you eat. Pane kang mamangan nasi, ala na karugung ulam, taba kang maputla. Inya, nung nang kakanan mu, maging kang makanyan. So, potang pengan taya ing Apung Ginu, itamu ing maging mata na, mata ning Dios. Ngana, inyang lelangan na ning Dios ing sabla, ikit na king e gana-gana mayap. So, nung ing Dios, ing kekatang mata, buri na sabian, milako na ing kalibugan, kalibian, ing matsurang kapagnasan. Itang pamaglalawe mu, panintunan mung panintunan itang marok, kamalyan ning kalupang tau. Nune, nung atyu ka king mata na ning Dios, e gana-ganang akit mu, lawen mu, mayap. Maging na kang asbuk ning Dios. Mag-inspire ka, mag-encourage ka. E pa managkas, e pa mamalmura, e pa manyumpa, e pa manyiram puri. Maging na kang balugbug ning Dios. Pakiramdaman mu itang mayap, ustu, tutu, matulid. Aliwa ing indredos, tsismis, ing kalaraman, ing kasiran, kamulangan. Maging na katamung pusu ning Dios. So, milako nanu man itang makakaskup a salu, nune mamie kang ligaya, maging na katang gamat, sumuyu, mag-serve, milako itang nanu mang kalokuan, nanu man itang kamulangan, nanu man itang mabayat a gamat, agad kang durug pa, mamanasakit. Maging na kang bitis ning Dios, lumakad ka king kayang dalan at paralan. Milako ing nanu mang bisyu, nanu man ing makayatu, nanu man ing laman. So, ikata ing maging daya na, mamie katang bie, e ka maging killjoy, killjoy ketang mayap, ne? Kasi ating killjoy keng marok. Miminum la. E bisang minum. Killjoy ka, ngara kaya, marok ita. Ne. Nune, killjoy, buri nang sabian ketang mayap. Masala-salese kong misasabi, kaybat, bigla na kong datangan, misalbag-salbag sa kayu, naku, kasanting a kwentu, bonding, kaybat guluan na kayu. Yan. So, ita ing killjoy. So, ing Apung Ginu, miyapag ya naman anting amanu. So, nung apag na ning Dios ing kayang amanu, king miyayaliwang putay. Nanu la reng putay na ning Apung Ginu king kayang amanu? Lugud, kabiasnan, pamanatindi, banal a takut king Dios, kabanalan, sikanan, kababan, kapatawaran, at miyayaliwa pang kayapan. So, nung ing Apung Ginu kakanan taya king kayang ganaka, magitang maganaka. Nung kakanan taya ing Dios king kayang kapatawaran, king magitang mapamatawad. Nung ing kekatamung pandalasan, almusalan, ya pin ing kayang kababan, magitang mababalub. Nung ing kekatamung mimeriendan, ya pin ing kayang mismung kapayapan, magitang payapa. Nung ing kekatamung panilupan, ya pin ing kayang mismung kapagpasensyan, magitang matyaga. Yan. So, makanyan mu naman king kekatang pamamangan. King pamamangan tamu, lalawen tamu mu naman nung ating kulang. Nga usta kanita, deficiencies. So, ngana, your food is your medicine. Your food is your vitamin. Your vitamin is your food. So, mamangan ka ketang ustu. Nung ating kulang, yang kekang pandalasan. Kasi neng kai ating kulang, ating ustu. Nanu ita? Neng kai, ika, biasa kang magsalita, ala na ka mang gawa. Neng kai ika biasa kang makiramdam, matamad na ka man. Neng kai ika mamie kang bie, pero e ka biasang maglalawe. Yan. So, kailangan ing i-balance taya king kekatang deficiency. Nung nanu itang kulang, yang kekang mismung panyamalan. So, neng kai ika malugud ka, e na ka man biasang mamatawad. So, nanu ing kekang paglangutan? Ing pamamatawad. Neng kai ika mababa ka lub, milalako na ka man kasalpantayanan. So, kailangan tayang panakmulan ing kasalpantayanan a yapag na ning Apung Ginu. So, king kekatamung pamangan alang angga, parati ya taya sanang iyabe king kekatang menu, king kekatamung mismung diet, ining pamangan alang angga, alang aliwa nune ing kekatang Ginung Jesus. Ngening kasalukuyan, nanu itang buri mung iyapag keta kekayu, potang muli ka? Ing kekang mata, ing kekang asbok, uling asno kagulu keta kekayu, ikang mamilatan. Nanu ing buri mung iyapag karela? Ing lugud, uling parati lang mipapate keta kekayu ri tatang mu ampo ima mu. Nanung buri mung iyapag keta kekayu? Ing pamamatawad, pamagpasensya, ing kasalpantayanan, uling e la sisimba retang kekang katubale. Nanu ing buri mung iyampang karela a menibat king Apung Ginu anting pamangan a e masisira? King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing kasalpantayanan king pamanyubli nang mebie ning Ginu, e mapupupus kanitang milabas a kapalyarian, nune susulung angga mu ring i Kristo manatili yang ing sinubling mebie Ginu busal tamu. Atamung manalangin, Ginu, papanatilian mu kami, at o Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya na ning kekang pangasubling mebie. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning pangasubling mebie. Ban ing Santa Iglesia, manatili yang metung a tanda ning pangatyu ning Dios king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekeng pangasubling mebie. Ban ding kekatang pamilya, manatili la king malugud nang pangatyu ning Dios, at ding tatang at ima, maging alulud no ning lugud karing karelang anak. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekeng pangasubling mebie. Ban ding kekatang kayanakan, e la sumuku king amuyut ning yatu at ning dewakan, at ding mumugit king edukasyun, magsikap lang iubug dung maging mayap a bininyagan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekeng pangasubling mebie. Ban ing kekatang komunidad, keti king parokya, iyaninag na ing tagumpe ning sinubling mebie, Kristo, babo ning dewakan at pamikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekeng pangasubling mebie. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manatili kang kayabe mi, O Ginu, uling malapit nang mabengi. E me paintulutan ning dalumdum ning kabengian ning keyanan lub, at ing dimla na ning keyalan masabal, tumukup kekami. Manatili ka sanang kayabe mi, kekaba na ning dalan, painturu king kaganapan na ning bie, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kekang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting kekaming panalangin at ain. Patawaran mu sana ing kekaming kasalanan, ba keng maging karapat-dapat king kekang sakramentu ning pamangan a e masisira kapilanman. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti at karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun na ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari na ning pamikasala, mepupus na, ing mipahamak a yatu, mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula na ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu. Kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad la ring darapat king Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mabie ya, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano ing kekaming Kura Paroko, Mento ing kekaming PPC President, Dennis ing kekaming Gobernador, Nanay Vice Gov, Esmeralda ing kekaming Mayor, at dening inaus mu tinipun, pinili, ban tanggapan ya ing pamangan a miyapag, e masisira, alang aliwa nune ing kekang Anak a kekaming Ginung Jesucristo. Kabang pangadi mi la ring masakit, daralan mabayat a sakit, kasakitan, kapahamakan, disgrasya, kakaluluan, problema, at ding magtamasa king dakal a kalam, pibandian, karangalan, kayupayan. Anggana karing kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose a kayang esposo, kayabe ring sablang apostol at banal, ila ri San Agustin a kekaming patulunan, tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, manalangin tamu king mitmung kapanaligan at lugud king Ginu, karing amanung tiru na kekatamu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mu kami sa lahat ng masama. Sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurian, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, pakit tamu king mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king gigkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, binalik mu ke king bie kapamilatan na ning pamipasubli mung mie kang Kristo. Pasiknangan mu ke sana kapamilatan na niting sakramentu na ning kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu king pamangan a e masisira, a iyapagtay ing kekatang Ginung Jesucristo karing kalupa tang tau. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Daralan mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyon mu. Ume kami king aslagan, dating amanu mu suyuan ding mangailangan. Dalan ning munag, mantabe king dalan, palablaban ing misyon para king Ginu. Arapan salang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan, darala mi kalam ning pangatubu. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Mipagkalaman ban midake at biayan, masabal, hustisya, kapayapan. Ing lugud tamu king sabla yang tanda ning kekatang kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubu, masabal, hustisya, kapayapan. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan.